hidup, teruskan hidup, kena lepaskan ya. Yang pertama, kita mesti terima benda tu. Kita kata pada diri kita, terima kasih Tuhan, terima kasih ya Allah, kerana memberi aku rasa sakit, ditinggalkan kekasih. Terima kasih kerana memberi aku rasa macam mana ditipu. Terima kasih kerana memberi aku rasa pernah buat dosa dan pernah buat salah. Dan benda ini memberi aku pengajaran bahawa jangan buat salah lagi, dan jangan berkawan dengan orang yang tak betul, dan kita kena bijaksana dalam perhubungan, dalam pertimbangan. Jadi sebenarnya memori-memori kesilapan itu dalam psikologi, dia sebenarnya tidak satu detik pun menyebabkan kita stres dan mental health, tapi dia menjadikan kita makin kuat, makin powerful untuk menghadapi hari-hari mendatang ya. Okey ya. Jadi kita terima benda tu. Jadi bila kita terima, maka kita akan lepaskan. Jadi kalau orang tu kita marah, maafkan dia ya. Jika benda tu kita rasa lekat, kita lepaskan. Jadi kita move on, jalan terus. Jadi akhirnya kita akan dapat menikmati hidup. Jadi jalan terus, kita pandang bunga, cantiknya bunga ros. Rupanya di sebelah kolej saya ada satu pokok bunga. Pokok bunga ni sangat cantik. Bunganya berwarna-warni dan ada satu bunga merah yang sangat cantik. Wow, kenapa dulu-dulu saya tak perasan kecantikan ini? Jadi maksudnya dulu, you tidak menikmati hidup. Kita tak menikmati keindahan alam anugerah Tuhan ya. Kerana pemikiran kita tidak boleh move on. Kita ada banyak benda-benda negatif kita masuk. Jadi kita pergi ke kedai makan, kita pergi ke restoran, kita makan dengan kawan-kawan kita, sambil makan bersembang, betul gelak ceria. Jadi kita menikmati hidup. Betul kita order mi goreng, kita makan mi goreng dengan perlahan-lahan, kita kunyah, wah sedapnya mi goreng ini. Dan lebih sedap makan dengan kawan-kawan sambil berborak, sambil bergelak, berketawa ya. Jadi kita rasa, kenapa dulu saya makan tak rasa seronok? Kenapa dulu saya tak dapat rasa nikmatnya mi goreng? Kerana kita tidak menikmati hidup. Dan kita tidak menikmati hidup ialah kerana kita diperangkap oleh pemikiran yang lama yang telah menjajah kita, yang ada banyak emosi-emosi negatif, dendam, kesumat dan sebagainya ya. So kita kena ingat dalam hidup ni ada banyak benda-benda indah ya. Jadi dia punya keyword dia kalau dalam spiritual level adalah hidup ini adalah satu anugerah Tuhan yang paling besar untuk manusia. Jadi kita kena menikmati hidup. Dalam hidup ini ada banyak lagi bunga-bunga indah yang belum kita saksikan, yang belum kita lihat urat-urat bunga itu, dia punya spera dia, bilangan kuntum dia ya. Dan di sepanjang hidup kita ini, bila kita move on, ada ramai kawan-kawan yang sangat special, yang sangat memahami kita, yang boleh kita gelak ketawa, yang menceriakan hidup kita, yang kita akan jumpa ya. Dan dalam hidup ni ada banyak lagi tempat-tempat indah yang belum kita pergi. Tempat melancong di Tanjung Malim ni pun ada banyak tempat-tempat yang indah yang belum kita pergi. Dan ada banyak makanan-makanan indah yang belum kita rasai. Dan banyak ilmu-ilmu baru yang bila kita belajar kita rasa wow, best. Bila kita terokai, kita yang perlu kita nikmati dan rasai. Jangan fikir tapi rasa. Jangan fikir tapi rasa ya. Rasai. Sebab tu kalau kita faham mindfulness, kita kena banyak rasai, sedar tentang pemikiran kita, lintasan pemikiran ya. Jadi kita sedar perasaan yang timbul, lintasan keseronokan, keenakan ya. Dan kita rasakan fisiologi kita ya. Macam pagi-pagi kita keluar kolej ya. Jadi waktu dingin ada banyak embun ya. Jadi kita akan dapat rasa ya, rasa dingin ya, rasa embun, dan angin bertiup kena muka kita, rasa sejuk. So feel rasa tu nyaman. So fisiologi kita pun, bulu rumah kita pun segar, rasai ya. Jadi pemikiran kita lapang. Itu rasa. Kita kena fokus kepada rasa dan kurang sikit fokus kepada pemikiran ya. Kerana pemikiran ini dia banyak cuba cari idea, alasan, sebab, musabab, logik dan sebagainya.
dan kadang-kadang kita akan mudah untuk mendapat stres, ya. Okey, Anna masa lalu adalah guru yang menjadikan siapa kita hari ini, dengan syarat kita terus move on dan latih diri untuk lebih positif. Enjoy the moment here and now. Yap, betul, ya. So dulu saya diilhamkan dan diingatkan dengan satu benda, ya. Memory is just memory. Kita tidak boleh terus menikmati memori. Memory is just memory. Where is the moment? Kita kena menikmati moment. Bonding time tu di mana, contohnya saya ingat balik macam mana saya bawa keluarga pergi bercuti, kita pergi ke rumah hantu, kita makan bersama-sama, pergi ke tempat dingin, ya. Dan saya ingat lagi masa anak-anak kecil-kecil, saya balik rumah, mereka akan berdiri di belakang pintu, ya, untuk kejutkan saya pun terkejut. So saat itu sangat indah, ya. Saya ingat lagi mereka menyorok di belakang pintu, jadi saya cari, saya berbak tak jumpa, mereka bergelak. So itu adalah memory. So memory is just memory. So don't enjoy the memory. Don't just enjoy the memory. Memory is good, but don't enjoy the memory, but enjoy the moment. Enjoy the moment. Sini dan kini. Where is your moment? Bonding time. Bila waktu kebersamaan, bila waktu kita berbual. So kita jangan terperangkap banyak dalam memori, sama ada positif atau negatif, tapi kita kena create memori baru, create environment here and now baru, sebab tu kalau kita faham tentang guest talk, tentang here and now, maka dia kata sebenarnya dalam kehidupan ini masa silam tidak ada. Tidak ada masa silam, dan masa akan datang pun tidak ada, masa depan tidak ada. Masa silam tidak wujud, masa hadapan tidak wujud. Yang wujud adalah masa sekarang. Now, the power of now. Sini dan kini. Macam saya tengah bercakap dengan tuan-tuan saya ceramah ni kan. So masa tu, masa silam tak ada, dan masa hadapan tak ada. Jadi saya menikmati, saya enjoy setiap idea lintasan dan setiap kata-kata, setiap gerakan tangan, setiap fisiologi. So saya rasa kenikmatan, seronok, saya enjoy apa yang saya buat, ya. Jika kita terlalu fokuskan kepada masa silam, kita akan dapat anxiety ataupun kebimbangan, ya. Jika kita terlalu terlekat dengan waktu, jika terlalu fokus ke masa silam, masa lepas, kita akan terlekat dengan depression, dengan kemurungan, dengan penyesalan, dengan rasa berdosa dan sebagainya, Dan jika kita terlalu fikirkan kepada masa depan, risau masa depan, apa nak berlaku, ada kerja tak, apa nak buat nanti, macam mana keadaan, sebagainya, kita akan dapat kebimbangan yang mendapatkan anxiety dan sebagainya. Dan kalau kita tak tenang hari ini, kita akan dapat kegelisahan, tak senang duduk, bangun duduk, pegang telefon, letak telefon, pergi sana, pergi sini, ambil sembahyang, solat sebagainya, tapi tetap kadang-kadang tidak boleh mendatangkan ketenangan tu, ya. Jadi yang wujud adalah now, the power of now, here and now, Sebab tu kita kena fokus kepada keadaan sini dan kini itu. Caranya adalah mindfulness. Jadi kita faham perubahan pemikiran kita, fisiologi kita, perubahan rasa kita, kedinginan, kesejukan, dan just menikmati kita punya nafas yang turun naik, Sebab tu nafas ni kalau kita faham, sekali kita tarik nafas, kita lepaskan dengan lembut, kita akan rasa satu sejuk, satu nyaman, satu dingin, satu kenikmatan dalaman yang kita tak akan jumpa dengan luar, Jadi kita asyik dan kita nikmat dengan here and now, Sebab itu bagi orang-orang yang mencari-cari kebahagiaan, mencari kebahagiaan, mencari ketenangan, Jadi kita kena ingat satu benda, orang yang mencari kebahagiaan, dia tak akan jumpa kebahagiaan. Tapi apa yang dia akan jumpai adalah kesakitan, kemarahan, penyesalan, frustrated. Kebahagiaan tidak boleh dicari. Dan orang yang mencari kebahagiaan, mereka akan menagih kebahagiaan. Tagih daripada orang itu, tagih pada orang ini, tagih pada suami, tagih pada isteri, tagih pada bos, tagih pada kawan-kawan. Berharapkan orang memberi kebahagiaan, memberi kegembiraan,
Awak tak akan jumpa kebahagiaan itu. Apa yang awak akan jumpa adalah frustrated, kekecewaan, kemarahan. Jadi kebahagiaan tidak boleh dicari, dia tidak akan dijumpai. Jadi kebahagiaan adalah dibangunkan daripada dalam diri kita. Kita bina dan kita bela dan kita develop dan kita mencipta dia. Macam mana? Dengan membetulkan corak pemikiran supaya kita damai, relax dan tenang, mengharmonikan perasaan supaya terbitnya rasa-rasa ketenangan, ya, dan menjaga kesihatan diri, kebersihan diri, rehat yang cukup, tidur yang cukup supaya kita rasa damai, ya. Jadi akhirnya bila kita rasa damai dan kita rasa bersyukur, jadi dengan nafas pun kita bersyukur, ya. Dengan bernafas pun kita bersyukur. Dan akhirnya kita rasa Tuhan dah beri banyak pada kita. Tuhan dah beri sangat banyak pada kita. Apa lagi yang kita nak, semua Tuhan dah beri dah, ya. Sebab tu orang yang bersyukur, dia tidak lagi meminta-minta pada Tuhan sampai dia tak tahu nak doa apa lagi. Sebab Tuhan dah beri banyak, daripada hujung kepala sampai hujung kaki Tuhan dah beri. Dan kalau kita menyadari dalam spiritual, 99% apa yang kita dapat hari ini bukan sebab doa kita. Bukan sebab doa kita datang sejadah, bukan sebab kita angkat tangan. Apa yang kita dapat hari ini bukan sebab doa kita. Tapi apa yang kita dapat hari ini adalah anugerah Tuhan. Kita tidak pernah berdoa untuk bernafas, Tuhan beri kita nafas. Kita tidak pernah berdoa nak pakai baju apa hari ini, tapi tiba-tiba kita dipakaikan baju. Kita tak pernah berdoa untuk kita dapat mendengar, dapat melihat. Kita tidak pernah berdoa jantung kita berdegup untuk mengalirkan aliran darah ke seluruh tubuh badan. Dan kita tidak pernah berdoa darah kita mengalir ke daran, bawa sel-sel oksigen ke otak pemikiran. Dan kita tidak pernah berdoa kuku kita panjang, tapi kuku kita panjang sendiri dan kita potong, tak rasa sakit, kemudian tumbuh balik. Kita tidak pernah berdoa rambut kita tumbuh, ya, kemudian panjang kita potong. Dan kita tidak pernah berdoa sel-sel kita tumbuh, ya, apa kita nak makan hari ni, apa kita nak makan besok, apa kita nak makan petang ni. Kita tak pernah berdoa. Tapi tetap kita diberi dengan kasih sayang Tuhan. Maksudnya hidup ni ada satu anugerah. Hidup ni ada satu anugerah, ya? Bukan sebab kita doa, tapi sebab pemberian daripada Yang Maha Pengasih dan Penyayang, daripada Zat yang menguruskan diri kita. Diuruskan daripada hujung kepala sampai hujung kaki. Dimandi, digosokkan badan-badan kita, ya. Lepas tu dilapkan badan kita dan dipakaikan baju cantik, dibedakkan, disikatkan. Siapa yang membuat itu? Ya, dengan kuasa kedrat anugerah Tuhan pada kita, bukan sebab doa. Sebab tu kita hanya menikmati hidup ni adalah satu anugerah yang tidak terhingga untuk kita dirasakan, ya, tapi tidak memiliki. So kita faham tentang bagaimana kita menikmati dan kita rasa tanpa memiliki kesedaran dan keakuan, ya. Itu kena pergi saya punya mindfulness spiritual therapy.